Barla chala apor henlo keso kelong aphai nangke-ongnei aporlo. Rongso rongbot arat atum katebokhet keso kachelang adim kave penta rat atum penang an akatora do. Bangso pen mathaponsi kedamtang Vosik niphai 29 arni Sarupathar MAC angkang along special health camp biponlo. Bokajan Sub Division angkang mate lakha 22 Sarihajan MAC constituency keparlo number Adarsho Rong along Swasthya Seva Abhiyan mate special health camp Thongnok Bey English High School along padopon. Karbi Anglong District Health Society lapen Bokajan Block atum pen chepatirpiponsi rat aphan akejoi pen se kelang asai padopon. Labangso along Sarupathar MAC Kadom Terangpi arideng pen bangso se kelang asai kechengponji aphan pura ingpuponsi rat aphan se kelang asai dengponlo. Bangso asai kedengpon ahut MAC Kadom Terangpi, Sarupathar VDC Chairman Silarson Rongpi, Thongnok Bey English High School Headmaster Bordili Terang, KSA maiphu Jameson Timung lapen rong asar kethe kiding atum chetongdun. সকলোকে মই নমস্কাৰ জনাইছোঁ। আজি আমাৰ special health camp বা নহ'লে আমাৰ কোৱা হয় স্বাস্থ্য সেৱা অভিযান, বিশেষকৈ আমাৰ থংনং বে হাইস্কুলত আজি পতা হৈছে। আমি ব্লক ফালৰ পৰা প্ৰত্যেক মাহত এটা এটা তেনেকৈ গাঁও এৰিয়াত মানে আমি এই চেণ্টাৰটো পতা হৈছে। আৰু ইয়াত আজি আমাৰ বিশেষকৈ পতা উদ্দেশ্য এইটোৱে যে গাঁৱৰ ৰাইজে কিছুমান আমাৰ স্পেচিয়েলিষ্ট কনচাৰ্ণ ডক্টৰক আজি এই হেল্থ মেলা যোগেদি স্পেচিয়েলিষ্ট যেনেকৈ আমাৰ গাইনী আছে, মেডিচিন আছে, আই স্পেচিয়েলিষ্ট, পেডিয়াট্ৰিচিয়ান, তাৰপিছত আহিলে ENT, dental surgeon, তো এইখিনি স্পেচিয়েলিষ্ট ডক্টৰ আমাৰ গাঁৱৰ ৰাইজে এইখিনি সুবিধাটো পাব হৈছে। Sarupathar ahavar kedo prekjam arong arat atum bangso kejoi pen se kelang avarsai kelongdun lake amek kachecharche akeso, oso kachopathe atum aphan, malaria akeso, ano kangthong pen kedanglok osomar atum akeso lapen kaprek kaprek akeso atum aphan akejoi pen se langpon. Bangso special health camp kebipon nangkok lake rong arlo atok ano keduk kelak kedo arat atum kesodet pen se kachelangji aphan avarsai kelongdunde pen keso kachechak nang aret ta dolo. Lasi akejoi pen se kelangpon aphan rong asor atum aphan avarsai keme thikponlo lapen piponlo pusi Sarupathar VDC chairman pen pherangke along than pachinidun. Son mathasi dak medical department ahin pen dak Bokajan block pen pini dak ilitum Thongnok Bey High School alongsi labangso health mela biponlo. Labangso health mela kebi athe ke lahenlo, rong arlo, rong atok along kesodet atum aphan akejoi pen keso kelangji aphan lapen joike pen dak kadokave avarsai kepi aphansi mathasi labangso health mela dak biponlo. Bangso kejoi pen se kelangpon ahut Doctor Dipraj Deori, Doctor Anand Kathar, Doctor Babu Singh Tokbi lapen kaprek a-doctor atum chetongdunsi se kelang asai dengpon. Balipathar pen Frozen Terang, Karbi Anglong Live.